Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienveni pou sa seri de fatwa spesifik konsernan Ramadan e sirtou konsernan fidya. Alor, toudabor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, pou mwa, pou nou tou, bann frer, bann ser an Islam, bann mizilman, bann mizilmann, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa faver pou nou viv pandan lemwa de Ramadan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite avek lemwa de Ramadan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lemwa de Ramadan vinn enn mwayin pou nou gagn so paradi, inshallah. Amin. Kestion de fidya. Alor, tou le lane, nou kone, bann mizilman an zeneral kone ki kan enn dimoun li pa kapav gard roza, alor li bizin tir fidya. Me fidya se kwa? Li tre inportan pou nou konpran sa, sirtou ke ena boukou dimoun, li pe tir fidya, sof ke so fidya li pa konte, parski li pa pe tir kiksoz ki bizin tire, e finalman, li res enn det lor so latet. Alor, toudabor, fidya, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ففدية من صيام أو صدقة أو نسك." Fidya. Alor donk, isi se enn alternatif. Kan nou pe koz fidya isi, nou pe koz fidya Ramadan. Fidya bann ki pa kapav gard roza. Alor isi, fidya se enn alternatif. Kan dimoun li pa kapav gard roza, so alternatif se ke li tir fidya pou sak zour ki li pa kapav gard roza. Fidya, dapre Koran ek Sunna, se enn nouritir. Fidya se enn nouritir. Me ki tip de nouritir? Se nouritir de baz, aliman de baz. Aliman de baz, li varye de pei e pei. A lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann aliman de baz, sete tam, sha'ir, dible, lavwann, sa sete bann aliman de baz. Me dan Lil Moris, kelke deseni de sela, aliman de baz, sete lafarinn, parski tou dimoun ti pe manz roti e dipin, diri, e petet osi nou kapav inklir dile. Me azordi, aliman de baz ki dan tou lakaz dimoun, se diri toulezour. Alor, pou set rezon, nou dir dan kontex Moris, aliman de baz, se diri. Alor, kouma nou tir sa fidya la? Sa fidya la, vedir nou kone se aliman de baz diri. Kouma nou tir li? Ena de fason nou tir fidya. Nimero 1, nou tir li dan form kri, pa ankor kwi. Alor nou tir, kouma bann oulama finn mansione, 750 gram diri, oubien, kom prekosion, nou tir 1 liv edmi. 1 liv edmi diri. Diri vedir dan enn bon nivo, pa extraordiner e pa bann nivo ba, vedir enn basmati normal. 1 liv edmi diri, nou kapav tire kri. Me deziem fason tir fidya, nou fini kwi manze la dan form enn repa. من أوسط ما تطعمون أهليكم. Enn repa mwayenn ki normalman ou manze o kotidien. Enn repa mwayenn, savedir enn lasiet diri, de trwa ti bout poul ladan, enn tigit bred. Sa se enn repa mwayen. Alor, si nou evalie sa pri sa repa mwayen la, li ant 125, 150 roupi. Si ou pou al dan enn snack, ou pou dir li, donn enn repa parey, 125, 150 roupi. Alor, de form ki nou kapav tir fidya. Me kestion ki se poz, ki pli meyer? Pli meyer, se ke nou tir enn repa inn fini kwi. Parski kan ou donn enn dimoun mizer 1 liv edmi diri, si tou dimoun pou donn li 1 liv edmi diri, eski li pou kapav gagn enn nouritir pou li manze toulezour? Pa neseserman. Parski li bizin al rod delwil, li bizin al rod enn laser lor la, masala, asezonnman, et cetera, pou li kapav fer enn repa. Alor donk, dan lavantaz sa miskin la, se ki ou donn li enn repa fini kwi. Ou donn li enn repa fini kwi. Donk, nou bizin get fasilite enn dimoun mizer. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Nou pa pou ena enn vre iman si nou pa kontan pou nou frer kiksoz ki nou kontan pou nou, kom dibien. Nou ti pou kontan gagn repa manze, ki nou pa bizin al fer zefor, nou pa bizin al met larzan ladan ankor pou nou gagn repa manze. Nou gagn repa fini kwi, nou vant plin, nou dir, "Shukar, alhamdulillah." Alor donk, nou rekomann bann frer, bann ser, tir enn repa inn fini kwi. Sa li pli meyer, li pli dan lavantaz enn dimoun mizer, enn dimoun malere. Alor donk sa, li tre inportan. Kifer nou dir sa? Parski azordi nou ena demokratizasion de la konesans. Boukou bann zenn, zot al lor internet, oubien, mo pa le redir sa bann parol la, parski li paret boukou bann frer inn ofanse, ki bann dimoun ki'nn aprann de trwa lane, mo pa pou rekoz sa, parski enn dimoun kapav inn aprann de trwa lane, li kapav pli kone ki mwa. Me boukou bann zenn, zot finn al lor internet, al lir par isi, par laba. Alor la, zot pe, vedir, ankouraz dimoun tir diri kri. Me Lislam, li get kot ena plis lavantaz pou le malere. Lislam, li get kot ena plis lavantaz pou le malere. Dayer, si ou'nn donn 1 roupi an plis, ou pou gagn li plis opre d'Allah. وما تفعلوا من خير تجدوه عند الله خيرا وأعظم أجرا. Kan ou finn depans enn larzan dan semin Allah an plis, ou pou gagn li pli meyer e pli boukou rekonpans opre d'Allah. Fode pa nou fer avar, oubien nou get nou lavantaz. Si enn dimoun li swazir enn liv edmi diri kri olie enn repa manze, ki vedir li tir 50 roupi olie li tir 125 roupi, sa vedir ki li pe gete finalman? Li pe get so lavantaz. Li pa pe get lavantaz dimoun mizer la. ما نقصت صدقة من مال. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn sadaqa ki ou finn depanse dan semin d'Allah, li pa diminie ou rises sa, frer. Li pa diminie ou rises, alor mo konsey ou tir enn repa manze fini kwi. E sa sete pratik Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Enn sahaba, li pli kone ki nou, li kone ki pli meyer. Alor, li ti pe kwi enn deksi manze, e alafin Ramadan, li ti pe fer tou bann dimoun mizer, savedir so 30 fidya, li ti pe fer dimoun manze. Alor donk, mo konsey ou, al dan sa direksion la, inshallah. Sa se kestion fidya. Me aster tou dimoun pa parey. Ena dimoun ki ris, ena dimoun ki mwayin, ena dimoun ki pov. Kan il s'agit Ramadan, dimoun ris, dimoun ki mwayin, klas mwayenn, dimoun ki pov, tou bizin gard roza. Me si zot pa kapav gard roza, le ris, alor definitivman le ris, li tir enn repa manze, 150 roupi, o minimem, li donn enn miskin pou sak zour, savedir fidya la pou sak zour. Enn roza ki ou pa garde, vedir enn fidya. 10 roza ki ou pa garde, se 10 fidya. 30 zour roza ki ou pa'nn garde, se 30 fidya. Alor, enn dimoun ris, li tir 30 fidya, o minimem 150 roupi enn fidya, 30 fwa 150, par exanp. Enn dimoun de klas mwayenn, li pena sa tro boukou larzan, me selman li kapav tire. Me si li kapav tir 125 roupi, tire, alhamdulillah. Si li pa kapav, me si li ena 100 roupi, li kapav tir enn repa manze, vedir ki li kapav tire 100 roupi, tire, alhamdulillah. Donk, enn klas mwayenn, li tir dapre so kapasite. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, فاتقوا الله ما استطعتم. Per Allah dan lalimit ki ou kapav. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah pa finn met okenn kontrint egzazere dan larelizion. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena boukou souples dan so bann lalwa. Donk, selwi de la klas mwayenn, ki li fer, vedir tir dapre so kapasite, si li pena pou tir enn vre fidya de 150 roupi. Si enn dimoun pov, ki roza faraz lor li, limem li viv lor zakat, so larzan mem pa ase pou lafin di mwa, ariv le 20, li pena larzan. Kouma li bizin fer pou tir fidya? Si li kapav tir diri kri, enn liv edmi, 50 roupi, pou sak zour li donn enn ki pli mizer ki li, tan mie, alhamdulillah. Me si li pa kapav, li pena sa mwayin la. Alor ki nou dir, konformeman a sa verse Koran ki nou site la, فاتقوا الله ما استطعتم. Per Allah dapre ou limit ki ou kapav. Si ena zour ou kapav tire, tire. Si ena zour ou pa kapav tire, pa tire. Me si ou pena okenn mwayin pou tire dan le 30 zour, pa tire. Pena pou tire. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte lor ou. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn bedwin ki ti gagn rapor intim ek so madam pandan lazourne de Ramadan, ki ti bizin gard, vedir ti bizin nouri 60 esklav, 60 dimoun, 60 malere. Alor li pena. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, ok, to kapav liber enn esklav, li pena. To kapav fer sa, to kapav gard 60 zour roza, to pa kapav. To kapav nouri 60 miskin, li dir, mo pa kapav, mo pena. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn li enn pogne, vedir enn grap tam, dir li, al donn sadaqa. Li dir, ya Rasoulullah, mwa mem ki pli merit sadaqa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gagn riye, ti dir li, be manze tomem. Savedir, kan dimoun li mizer, li pena pou tir fidya. Si vreman li mizer, li bizin konn li. Allah pli konn li, nou, nou pa kone nou. Savedir enn dimoun ki li trouve li pena larzan pou tir fidya, me li malad, li pa pou kapav gard roza, alor oubien li vie, ki li pa tir fidya, pena okenn problem, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourur Rahim. Vwala trwa sitiasion. Nou tir fidya, fidya se enn alternatif, kom enn expiasion pou sak zour ki nou pa'nn gard roza, se enn aliman de baz. Dan kontex Moris, diri kri, enn liv edmi, oubien enn repa manze o konple, mwayin, de la klas mwayenn. 150 roupi, 125 roupi pou enn dimoun ki ris. Si enn dimoun klas mwayenn, li kapav diminie li enn tigit, swa ki enn dimoun pov, li tir li kan li kapav, oubien diri kri. Si li kapav tir li pou sertin bann zour, li tire, si li pa kapav ditou, li pena pou tire. Vwala fidya. Nou kapav tir li diri kri, nou kapav tir li repa manze, me kouma nou finn dir, enn repa fini kwi, li pli meyer. Li pli meyer. Donk sa se fidya. Kouma nou tir li aster? Nou ena plizier fason pou nou tir fidya la. Normalman, pou nou pa rant dan bann dispit, vedir ziridik, nou dir enn dimoun, li tir fidya, li kapav tir fidya la pandan Ramadan, au long de Ramadan, tout au long de Ramadan, oubien avan lafin Ramadan. Ena bann mazhab dir mem apre Ramadan, kouma mazhab Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Gagn drwa mem si apre Ramadan. Me nou dir ke meyer, nou tir pandan Ramadan, si nou kapav tir 10 premie zour. Parski sak zour pou nou tir enn repa, li paret inpe difisil. Nou tir li, vedir lor 10 zour, 10 repa. Ariv 20 zour, nou tir deziem 10 repa. E lor 30em zour, oubien le zour de Eid, oubien landime Eid, pa enn problem, nou tir trwaziem 10em. Sa nou permisib. Swa nou kapav osi atann 30em zour Ramadan, nou tir li tou le 30 enn sel kout. Nou tir li tou le 30 enn sel kout. Sa se enn lot form, vedir enn lot fasilite ki Islam finn donn nou. Kouma Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li ti pe fer, li atann Ramadan termine, alafin Ramadan, li fer 30 miskin manze. Alhamdulillah, li finn termine, sa vedir kan li ti vinn vie, li pa kapav gard roza, li ti pe fer koumsa. Enn lot kestion ki asosie avek fidya ankor, se ke eski mo bizin donn 30 dimoun diferan oubien mo kapav 30 mem dimoun? Li depann si ou pe donn toulezour enn fidya. Si ou pe donn toulezour enn fidya, ou kapav donn mem dimoun. 30 fidya pou mem dimoun, toulezour ou donn enn fidya. Vedir deziem Ramadan, ou donn li nimero 1, trwaziem, e ale koumsa ziska ki ou terminn ou 30 zour roza. Ou kapav donn li koumsa. Ou kapav donn dan lakaz, dan lakaz si ena misie, madam ek sink zanfan, set dimoun. Ou kapav donn set fidya. Si dan ena 10 dimoun, ou kapav donn li 10 fidya. Pena okenn problem, ou donn sakenn dimoun enn fidya, enn repa manze, sa osi pena okenn problem. Sa vedir ena boukou fasilite dan kestion de fidya. Sa nou premie pwin ki tre inportan, nou'nn koz ki vedir fidya e bann diferan tip de fidya, e osi konsernan fason ki nou tir fidya. Me la, avan nou terminn lor sa pwin la, mo ti a voudre ke fer resortir kelke soz, se ke ena sertin bann sosiete ki malerezman, zot pena konesans, e pli grav ankor, zot parfwa arive, ena sertin bann latet pou zot mem, zot ena lespri pou zot mem, zot tir fidya dan form korbey menazer. Alor, dan korbey la, ena diri, lalkol, labouzi, zalimet, vedir biskwi, enn ti bout laviann, sa se pa fidya. Sa se pa fidya, ou fidya pa pou konte. Ou fidya napa pou konte. Bizin ena aliman de baz. Si enn dimoun li ris, li anvi donn enn repa manze, li anvi donn laviann, li anvi donn pwason, li anvi donn enn korbey menazer, me selman dan korbey menazer la, ena so aliman de baz ladan, alhamdulillah, tan mie. Par exanp, enn dimoun ris, li anvi donn sak zour enn liv edmi diri, enn liv laviann, delwil, so masala, so asezonnman, so et cetera. Alhamdulillah, pena okenn problem. Enn fwa ena aliman de baz la ladan. Savedir, bizin get bien, bann sosiete, kan ou pe donn ou fidya, get bien. Ou donn li avek ou lame meyer, tan mie, si ou konn enn dimoun mizer, ou pe vinn kit enn pla manze kot li, meyer dan sa fason la. Sinon, ou kapav kit avek bann sosiete larzan, lerla zot, zot pou kwi sa manze la, lerla zot donn a sa bann dimoun pov. Ou ena tousala opsion, inshallah, pena okenn problem. Vwala, nou terminn lor nou premie pwin. Nou deziem pwin, Par rapor a fidya touzour, be fidya, kisannla tir fidya? Pou kisannla Allah subhanahu wa ta'ala finn met fidya kom enn alternatif a roza? Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn dir bann ki pa kapav garde. Bann ki pa kapav garde. Savedir, fidya, li pa pou bann dimoun ki an bonn sante, li pa pou bann dimoun ki ena kouraz, lafors, ki zenn, ki kapav, vedir gard roza. Se bann dimoun ki pa kapav gard roza. Alor, dan sa kategori dimoun la, nou ena trwa kategori. Dan sa group la, nou ena trwa tip de personn. Nimero 1, bann dimoun aze. Deziem, bann dimoun ki malad. E trwaziem, bann madam ki pe alete, ki pe alet zot zanfan, oubien ki dan groses, an vwa de fami. Trwa kategori dimoun ki konsern fidya. Alor, nou get kategori nimero 1. Bann dimoun ki vie, bann dimoun ki aze. La osi parey, ena boukou bann detay ki tre inportan. Eski dimoun aze bizin tir fidya? Larepons se wi e non. Bizin get bien. Nou ena trwa kategori dimoun aze. Kategori nimero 1, se bann dimoun ki aze, me selman, donk nou pa kapav defini aze, vedir nou dir 80 bann ane, 90 an, 70 an. Vedir bann dimoun ki rant dan enn laz avanse, kot la, nou apel zot bann vie dimoun. Li kapav dan nou kontex, kot nou kapav dir, enn dimoun ariv 65 an, par exanp. An zeneral, li varye de pei an pei dapre nou nivo lasante, dapre nou, vedir, standard de lavi. Alor donk, enn vie dimoun kot la, so lekor koumans, vedir, regrese, so lasante koumans deteryore, dan kontex Moris, petet apartir 65 an. Ena pei apartir 70 an, sinon zot an bonn sante. Alor, nimero 1, enn vie dimoun, enn dimoun aze ki an bonn sante, li ena lafors, li ena kouraz, ki abitie mem gard so roza nafil tou. Ki li fer sa vie dimoun la? Li tir fidya oubien li gard roza? Li oblize gard roza. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, "وعلى الذين يطيقونه." Se bann dimoun ki pa kapav garde, pena kapasite pou garde. Alor sa vie dimoun la, li kapav garde. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir ankor, "فاتقوا الله ما استطعتم." Per Allah dan kapasite ki ou kapav, dan lalimit ki ou kapav. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم." Kan mo ordonn zot kelke soz, fer li dapre sa ki zot kapav. Si enn vie dimoun, li for, so lasante bon, alor li abitie gard so roza nafil, oubien li kapav gard roza, li bizin gard roza. Pena fidya pou li tire li. Li bizin gard so roza. Premie kategori. Deziem kategori, bann dimoun ki vie. Se bann dimoun ki normalman zot kapav gard roza, me parfwa zot pa kapav garde. Normalman zot kapav gard zot roza e parfwa zot pa kapav garde. Parfwa ena bann zour zot gagn febles. Normalman zot bien, parfwa ena bann zour zot gagn febles. Savedir, isi osi parey, sa bann vie dimoun la, dan bann zour ki zot santi zot anform, an bonn sante, zot abitie, normalman, se laplipar bann zour koumsa, zot gard zot roza. Dan bann zour ki zot santi zot gagn febles, zot pa santi zot lasante fame, zot pa santi zot bien, zot pa gard roza. Zot pa gard roza. Oubien dan bann zour ki zot santi zot anform, an bonn sante, zot gard roza. E bann zour kot zot ti pe santi zot anform, zot gard roza, me kan zot inn arive pandan lazourne, zot santi zot feb, zot kas zot roza. Sa deziem kategori, bann dimoun aze. Bann dimoun ki normalman zot kapav gard roza, me parfwa zot gagn febles. Dan bann zour zot gagn febles, zot pa gard roza, oubien dan bann zour zot gagn febles, zot kas zot roza. Pena okenn pese ladan. Alor donk, sa se deziem kategori dimoun. Alor sa bann dimoun ki normalman, bann vie dimoun ki normalman zot kapav gard roza, me parfwa zot pa kapav gard roza, eski ena fidya pou zot? Non, pena fidya pou zot. Ki zot bizin fer? Savedir si sa vie dimoun la, li abitie gard so roza, li'nn garde 1 a 10, apre, li'nn poze 4 zour parski pa ti santi li bien. Apre, li'nn rekoumans garde lor 15em, li'nn garde ziska le 20, apre, li'nn rat ankor 2 zour. Apre, answit, li finn garde ankor. Savedir sa bann zour ki li ti pe santi li feb la, alor la, li pa'nn garde, 8 zour li pa'nn garde dan enn mwa. Lerla ki li fer, pena fidya pou li tire. Li ranplas sa 8 zour la apre lemwa de Ramadan. Li ranplas sa 8 zour la apre lemwa de Ramadan. Konpran bien sa verse Koran, وعلى الذين يطيقونه. Se bann dimoun ki pa kapav garde ki ena fidya. Li kapav garde li. Savedir, normalman, so lasante li korek, li parfwa ki li malad. Savedir, li atann apre Ramadan, kouma li santi li an bonn sante, fit, parfwa enn mwa, de mwa li fit, apre enn de semenn li malad. Alor, kouma li santi li fit, li ranplas so bann roza. Sa se deziem kategori vie dimoun. Nou ena enn trwaziem kategori vie dimoun. Se bann dimoun ki zot lasante inn fini gate. Bann vie dimoun ki zot lasante inn fini gate, bann vie dimoun ki viv lor medikaman matin e swar, li bizin bwar so medikaman de fwa, trwa fwa par zour, e li bizin toultan ena enn kiksoz manze lor so lestoma, e li ena febles, li pa kapav gard roza, li ena tansion, li ena problem, lezot konplikasion medikal, etsetera. Alor sa se bann dimoun ki pa gagn drwa gard roza. Sa bann dimoun la pa gagn drwa gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah pa'nn met okenn kontrint dan din. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met okenn difikilte, eksepte sa ki nou kapav sarye. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, لا ضرر ولا ضرار. Nou pa fer ditor e nou pa les nou sibir bann tor. Alor donk, kan enn vie dimoun, li'nn ariv enn laz, e sa pena enn laz spesifik, sa li kapav, mem 60 an, li'nn fini kraze. 65 an, li'nn fini kraze. E li kapav, normalman, dan kontex Moris, enn dimoun la ou 70 an, li'nn ariv enn sitiasion parey, kot la li pe viv lor medikaman, oubien li koumans gagn febles, li pa kapav. Alor, ninport ki vie dimoun inn ariv dan sa staz, kot li depandan de bann medikaman, kot li bizin manze lazourne, oubien li gagn febles, li pa kapav res san manze, etsetera, sa bann dimoun la, zot pa sipoze gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer sa vinn enn fardo pou zot, zot napa garde. Alor donk, ki zot fer? Pou sa bann dimoun la, savedir 30 zour zot pa pou gard roza. Sa bann dimoun, sa bann vie dimoun la ena fidya. Pou sa kategori dimoun la, ena fidya. Alor, pou sak zour, zot tir zot fidya. Parey kouma dan le detay ki nou finn koze oparavan. Ou kapav tir fidya sak 10 zour, sak 5 zour, sak kinzenn zour, ou 15 roza, oubien alafin, kan tou fini, ou fini, vedir ou tir ou fidya. Ou tir ou fidya, 30 zour enn sel kout. Pena okenn problem. Sa bann dimoun la, pena pou ranplas roza, pena pou gard roza, ou tir fidya, alhamdulillah, enn pwin se tou. Vwala, nou deziem pwin konsernan bann kategori dimoun ki tir fidya, se bann vie dimoun, e nou konn le detay ki tre inportan. La nou koz konsernan deziem tip de personn. Bann dimoun malad. Bann dimoun malad osi parey, nou ena trwa sitiasion. Bann dimoun malad, nou ena trwa sitiasion. Enn dimoun ki li malad an permanans, li pa pou bien. Savedir li gagn kete malad, kot li oblize, li kapav zenn. Li kapav enn dimoun zenn. 30 an, 40 an, li pa vie. Me selman li oblize bwar medikaman trwa, kat fwa par zour. Li oblize bwar medikaman. Sa dimoun la, savedir li enn malad an permanans, ki nou apel sa an arab al-marid al-muzmin. Donk, sa tip de personn pena roza pou li. Li parey kouma sa vie dimoun ki pa kapav gard roza la. Li parey kouma sa vie dimoun ki pa kapav gard roza. Alor, donk, sa dimoun la, li pena pou gard roza, li pa sipoze mem gard roza. Li tir fidya. Savedir, enn zenn, oubien ninport ki kategori dimoun li ete, misie, madam, si li pa kapav gard roza parski li malad an permanans, li bizin bwar medikaman, oubien li kete malad ki li pa pou kapav gard roza, sa se li, li pou konn so lekor, oubien medsin ki pou dir li, ou pa gagn drwa gard roza ou, lerla li tir fidya pou sak zour. Mem parey kouma le detay ki nou finn koze oparavan. Sa se premie kategori dimoun malad. Deziem kategori dimoun malad, se enn dimoun ki malad, vedir, me selman li pa enn malad an permanans. Li pa enn malad an permanans. Sa dimoun ki pa malad an permanans, eski li tir fidya? Par exanp, li'nn gagn malad, li'nn fer enn aksidan, par exanp. Li'nn fer enn aksidan. Li dan lopital, pou 15 zour dan lopital. Savedir, li finn malad, savedir li dan serom, pe met serom avek li. E li pa pe kapav, pe bizin nouri li par serom. Li bien blese, me selman li pou bien. Li pou bien par laswit. Inshallah, li pou bien. Sa dapre, vedir, bann verdik medikal, li pou bien. Li blese ase grav, me selman li pou bien. Eski sa dimoun la, li bizin tir fidya pandan sa 15 zour la? Non, li bizin pa tir fidya. Savedir, di moman ki enn dimoun, li pou kapav garde, to ou tar, zordi oubien demin, li pou kapav regard so roza, savedir, li pa dan kategori dimoun bann ki inkapav pou gard roza. Savedir, pou sa dimoun la, li pa tir fidya. Sa tip de malad la, li tanporer. Ninport ki malad ki tanporer, alor pandan sa bann zour ki ou malad la, ou pa gard roza. Par exanp, enn dimoun ki gagn Covid, oubien enn dimoun ki pe bizin pran medikaman pou sertin moman, oubien dimoun ki blese dan lopital, inn met serom avek li. Alor sa bann dimoun la, kouma zot bien, zot ranplas zot 10 zour roza ki zot rate, zot 15 zour roza zot rate, oubien pandan 30 zour li pa'nn kapav gard roza parski li ti blese, et cetera. Lerla kouma li bien, li regard so roza. Pena fidya pou sa deziem kategori dimoun. Ok. La nou pou koz de kiksoz ki ena relasion avek sa dimoun malad, enn malad tanporer. Enn dimoun ki malad tanporerman, nou fek explike, se ke sa dimoun la, li pa tir fidya, li bizin ranplas so roza. Alor, 30 zour li malad. Par exanp, pandan 30 zour li malad. Inshallah, li pou bien, e li pou ranplas so roza. Ok. Apre 30 zour, apre 30 zour, li finn sorti lopital, li an konvalesans. Apre 2 semenn, li fini bien. Li fini bien apre 2 semenn. Li dir, "Inshallah, mo pou gard mo roza. Lot mwa, apartir lot mwa, mo koumans gard roza." Savedir, li atann li bien, li repoz inpe. Apre lot mwa, li pou gard roza. Apre 2 semenn de konvalesans, li terminn Ramadan, li sorti lopital, 2 semenn li repoze. Lafin di mwa, de sa mwa ki swiv la, Shawwal, lafin Shawwal, li dir li pou koumans gard roza. Me lor trwaziem semenn, avan ki ariv lafin Shawwal, li mor. Li mor. Li pa'nn resi ranplas so roza. Ki li bizin fer? Ki so bann fami, so garson, so madam, so frer, so bann zanfan bizin fer pou li? Alor donk, kan enn dimoun ti enn malad tanporer ki li ti sipoze bien, e answit li'nn bien, me selman li pa'nn resi koumans ranplas so roza, e li finn fini mor, la se so bann eritie, so zanfan, sirtou so zanfan, bizin ena de opsion. Bizin ranplas roza pou li, bizin gard sa 30 zour roza la pou zot papa ki finn mor, ou zot mama ki finn mor, oubien tir fidya pou sa dimoun la, si zot pa kapav garde. Nou redir, si enn dimoun, li ti malad, enn malad ki normalman li bien, savedir pena, li pa garde pandan sa bann zour la, li pa tir fidya. Lerla kan li bien, li ranplas so roza. Sa dimoun la, li ti malad, li pa'nn gard roza. Answit, li finn bien. Me selman li finn atann kelke zour pou li regagn so lafors konpletman, lerla li pou gard so roza. Me pandan sa bann zour la, inn arive ki Allah finn mark so mor, li'nn mor. Li'nn fer aksidan, oubien li'nn mor avek enn malad, oubien pe inport, so maladi inn agrave enn sel kout, li'nn mor. Me selman, li finn mor apre ki li finn bien avan, apre li'nn mor. Dan sa ka la, so zanfan bizin gard roza pou li. So zanfan gard roza pou li. Ranplas so roza. So zanfan, so madam, si enn misie, enn madam, ou so misie, oubien so frer, oubien so ser, bann dimoun ki kapav ranplas roza pou sa misie la. Kapav plis sak zanfan gard enn, pena okenn problem. Sak fami pran enn, 15 fami, ena sink zanfan, so madam, so frer, sakenn gard enn roza, ranplas so roza, pa enn problem. Si zot pa kapav, zot tir fidya, zot tir fidya pou li. Sa se enn dimoun, ankor enn fwa, tre inportan pou konpran sa bann ti detay, ki li ti malad, ki li ti sipoze bien, me selman li finn fini bien, apre sa li'nn bien, me selman kouma li finn fini bien, li'nn mor. Li pa'nn resi ranplas so roza, so bann fami bizin ranplas so roza, si zot pa kapav, zot tir fidya. Deziem senario, enn dimoun ki sipoze bien, alor kan li'nn fini sort lopital, 30 zour roza, li ti sipoze bien, li ti fer aksidan sa. Li pa'nn gard 30 zour roza. Me selman, so malad inn dire, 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 li'nn sorti lopital, li'nn res malad mem. Li pa'nn resi retourn a la normal. Li'nn res touzour malad, malad mem. Li pe atann mem kan li pou degaze konpletman, li pou gard so roza. Li pa'nn resi bien ditou. Li'nn mor. Eski bizin ranplas so 30 zour roza? Non, pena pou ranplas so 30 zour roza. Pena pou ranplas so roza pou li. Parski li pa'nn bien ditou. Savedir ki li dan kategori enn dimoun ki malad an permanans. Kan enn dimoun li malad an permanans, pena pou gard roza pou li. Savedir, dan sa ka la, pena ni pou gard roza, kouma bann oulama dir, ni pou ranplas so roza, ni pou tir fidia pou li. Li dan kategori, vedir, dan enn kategori ase diferan li. Savedir, kan enn dimoun, li ti malad, enn malad ki li ti sipoze bien, me selman li pa'nn bien, li'nn res touzour malad mem, li'nn vinn mwin grav, me li'nn res malad mem, li pa'nn resi retourn a la normal. Apre sa, li'nn mor. Alor donk, dan sa ka la, ni pena, so bann fami, ni pena pou ranplas roza pou li, e ni ena pou tir fidia pou li. Mo espere ki zot inn konpran sa bann detay la ki tre, tre inportan e tre teknik. Sa konsernan bann dimoun ki malad. Nou ariv lor trwaziem kategori dimoun. Trwaziem kategori bann dimoun ki konsern fidia, se bann madam ki an vwa de fami oubien pe alet zot zanfan. Alor donk, bann dimoun ki an vwa de fami, ki pe alet zot zanfan, zot ena boukou bann regleman konsernan sa bann dimoun la. Nou get enn kout ki bann regleman ki finn mansione lor la. Toudabor, nou ena enn hadis kot, raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى وضع شطر الصلاة أو نصف الصلاة والصوم عن المسافر. Allah subhanahu wa ta'ala finn egzante lamwatie swalat, vedir, konsernan le vwayazer, ki vedir enn vwayazer, lanplas li fer kat, li fer li vinn de, lanplas kat rakat Zohar, li fer li vinn de, et cetera. وعن المرضع والحبلى, e osi konsernan bann ki pe alet zot zanfan e bann ki an vwa de fami. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir ki finn diminie zot la, vedir zot fardo. Allah finn diminie fardo pou bann, konsernan swalat e konsernan bann ki pe gard roza. Alor, ki vedir sa hadis la pe koz konsernan bann madam ki an vwa de fami ki pe alete, alor pe alet zot zanfan, ki ena bann fleksibilite pou zot konsernan lalwa lobligasion roza. Sa hadis la, se enn hadis otantik ki raporte par Abu Daoud. Alor, me selman bann oulama, zot finn met enn kloz dan sa hadis. Bann oulama finn met enn kloz. Ki kloz? Parey kouma nou finn koze konsernan enn dimoun ki vie, me selman li an bonn sante. Savedir, vwala bann regleman konsernan bann madam ki an vwa de fami e bann ki pe alet zot zanfan. Regleman nimero 1. Se ki enn madam ki an vwa de fami oubien ki pe alet so zanfan, si li an bonn sante, li pena okenn kontrint, li pena okenn krint, ni pou li, ni pou so zanfan, li an bonn sante, e pena okenn problem ki pou afekte so zanfan kan li gard roza, li obligatwar li gard roza. Sa se lopinion mazorite bann oulama. Enn madam ki pe alet so zanfan, enn madam ki an vwa de fami, me selman li, so lasante for, bien, solid, e li santi li kapav gard roza, li oblize gard roza. Li pe alet so zanfan, li pa trouve li sa pou afekte so zanfan, li oblize gard roza. Sa nimero 1. Pena diverzans ant bann lekol de panse lor la. Deziem sitiasion, si enn madam, li ena enn problem pou so lasante, savedir li pe gagn febles li. Li pena okenn problem, pa so zanfan ki problem. Pa so zanfan ki li pe alete la ki problem. Pa zanfan ki dan so vant la ki enn problem. Limem li pa santi li bien. Li pena lafors. Oubien li pe bizin, vedir pran bann fortifian. Li santi li feb. Dan sa ka la, si problem la se li, se pa so zanfan, alor ki li bizin fer? Kouma bann oulama dir, le kat mazhab, li pa sipoze gard roza, me selman eski li tir fidya? Non, li pa tir fidya. Li selman ranplas so roza kan li bien. Enn madam, deziem sitiasion, enn madam ki li malad, so zanfan bien dan so vant, so zanfan ki li pe alete pena okenn problem, me li, li malad. Li, li feb. Savedir ki li bizin fer, li pa gard roza. Parey kouma bann verse Koran e bann prev ki nou finn site, ki nou pa met noumem dan difikilte. Li pa gard roza. Eski li tir fidya? Non, li pa tir fidya. Ki li bizin fer? Kan li bien, li gard so roza, li ranplas bann roza dan bann zour ki li ti feb, ki li ti malad. Sa se deziem sitiasion. Me trwaziem sitiasion, si enn madam inn arive ke li pa pe kapav gard roza parski sa pe fer ditor so zanfan. Kan li pe gard roza, zanfan la pa pe gagn dile pou li bwar. Kan li pe gard roza, sa pe afekte zanfan dan so vant. Dokter pe dir, kan ou pe gard roza, sa pe afekte sa zanfan la. Alor, dan sa sitiasion la, ki li fer? La, ena plizier lopinion de bann oulama. Ki lopinion pli otantik? Lopinion pli otantik, kan enn madam, li an vwa de fami, oubien li pe alet so zanfan. Lopinion ki nou kapav dir pli otantik, dan tou le de ka, si li kapav gard roza, kouma bann oulama finn dir, li bizin gard roza, me si li pa kapav gard roza, li, dan sa bann zour la, li ranplas so roza, me selman li tir fidya kom enn prekosion. Sa se lopinion ki boukou bann oulama kontanporin finn rekomande. Alor, nou redir li. Lopinion ki nou pe konsey bann ser ki an vwa de fami oubien ki pe alet zot bann zanfan, dan bann zour ki ou pa pe kapav gard roza, ki li swa akoz ou problem, oubien akoz ou zanfan dan ou vant, oubien akoz zanfan ki pe alete. Dan sa bann zour la, ou pa gard roza, ou ranplas sa bann roza la, e osi, dan sa bann zour la, ou tir fidya pou sa bann zour ki ou finn manke la. Nou ena enn lot lopinion de lapar de sertin sahaba, de lapar de Ibn Umar, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, se ke pou bann madam ansint e bann madam ki pe alet zot zanfan, zot pena pou ranplas roza. Zot ena selman pou tir fidya. Konsey ki mo konsey bann ser, sa ki ena kapasite gard roza kan zot bien. Gard li, parski zot ena, zot gagnan, zot pena okenn problem. Alor, zot gard zot roza kan zot kapav, e zot tir fidya. Zot tir fidya sa, kom safe side. Me selman si enn dimoun li anvi swiv lopinion de sa de sahabi, e osi Saïd ibn Jubair osi lor la, alor donk, enn madam ki an vwa de fami, enn madam ki ansint, li pena pou ranplas roza, li selman pou tir fidya, sa osi se enn lopinion, ou get ou leker kote, kot ou konviksion. Pou mwa, mo rekomann bann ser ki pe alet zot zanfan oubien ki pe an vwa de fami, si zot ranplase, tan mie pou zot, me selman zot bizin tir fidya kom enn prekosion. Vwala, nou terminn lor trwa kategori dimoun ki konsern fidya. Nimero 1, enn dimoun ki aze. Deziem kategori, nou finn koz enn dimoun ki malad. Trwaziem, enn madam ki an vwa de fami oubien ki pe alet so zanfan. Nou get bann lezot ti pwin tre interesan konsernan fidya. Enn dimoun ki pa finn gard roza volonterman. Bann dimoun ki pa finn gard roza volonterman, ki li bizin fer? Pou nanye li pa'nn gard roza, eski li tir fidya? Inn arive apre Ramadan, li dir, be, mo'nn rat 10 zour pou nanye, mo pa ti anvi, pares ti trap mwa. Alor, ki so sitiasion? Sa dimoun la, li finn komet enn gran, gran pese. Selwi ki rat roza volonterman, li finn komet enn gran pese, enn gran kabira sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, pandan ki mo ti pe dormi dan mo somey, de dimoun finn vinn pran mwa par mo de lebra, zot finn amenn mwa dan enn plas, koumsi inn amenn li vizit lanfer. Li'nn tann boukou tapaz, irlman. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn tann sa bann irlman la, ziska ki li finn trouv sa bann dimoun. Zot pe apandan par zot tandon, zot lamaswar inn desire e disan pe sorti abondamman depi zot vizaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann sa de dimoun, kisannla sa bann dimoun la? Alor la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ke sa bann anz la finn dir li, sa se bann dimoun ki finn kas zot roza pandan lazourne Ramadan, san okenn rezon valab. Savedir kan dimoun li kas zot roza san okenn rezon valab, sa se so pinision. Imazinn aster enn dimoun ki pa'nn garde mem roza. Ki so pinision devan Allah? Savedir si enn dimoun pa finn gard roza pou kelke zour pandan Ramadan, oubien konpletman dan Ramadan, fodre pa li vinn zwe, li dir, be, mo pou pey fidya. mo ena lexame, mo pa pou gard roza. Oubien mo ena pou fer tel travay, mo bizin gard mwa fit. Oubien mo bizin al veye pou lexame, mo pa pou gard roza. Tousala, bann pretex pena okenn valer devan Allah. Lexame pa enn pretex pou pa gard roza. Al leson, rant tar, pa enn pretex pou pa gard roza. Alor, tousala se bann fos pretex. So pinision tre grav. Selwi ki pa'nn gard roza san okenn rezon valab, li bizin demann Allah pardon. Dezieman, li obligatwar ki li ranplas so roza. Pena fidya pou li. Si li tir fidya, so fidya napa konte. Li oblize ranplas so roza, e sa pena diverzans ant bann oulama lor sa kestion la. Ok. Par kont, enn dimoun ki pa finn gard roza, li pa finn gard roza akoz lexame, ki pa enn rezon valab, oubien ti gagn pares, ki pa enn rezon valab, aster apre Ramadan, apre Ramadan, li'nn mor. Apre Ramadan, li'nn mor. Eski so zanfan ranplas roza pou li? Non, pena ranplase pou li. Bizin selman demann tawba, demann pardon pou sa fami ki finn mor la. E finalman, nou terminn nou sesion lor enn kestion ki tre, tre inportan. Eski nou gagn drwa donn enn non-mizilman nou fidya? Eski nou gagn drwa donn enn non-mizilman nou fidya? Alor, an prinsip, se ke nou get nou kalite an premie. An prinsip, nou get nou kalite an premie. Meyer sadaqa, se nou pros. E answit, bann mizilman. Dan kontex ki nou pe viv, alor nou bizin get nou bann frer, ser mizilman, sirtou dan kontex Covid. Savedir nou donn mizilman nou fidya, bann dimoun pov. Me eski nou gagn drwa, si arive nou ena enn vwazin, nou ena enn vwazinn non-mizilman, ki bien avek nou, ki bann bon dimoun, ki, inshallah, vedir petet nou kapav pe azir bien anver zot, zot kapav demin, zot ena enn bon panse lor nou, e sa kapav evantielman ouver laport pou zot ver Lislam. Eski nou gagn drwa, dan sertenn sitiasion, donn zot nouritir? Eski nou gagn drwa donn zot sa fidya la? Alor, bann oulama, sertenn bann oulama dir ki li permisib. Parmi bann oulama, Sheikh Mustafa Al-Adawi, hafidahullah, li dir parski pena okenn prev depi Koran oubien Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou ke pa gagn drwa. Pena okenn prev ki pa gagn drwa. Alor donk, eksepsionelman, dan sertenn sitiasion, si ou trouve ki ou ena enn vwazin non-mizilman, ki enn bon dimoun, ki azir bien anver ou, ki ou ena enn bon relasion avek li, ki ou kapav fer dawa avek li, si ou kapav siport li dan sertenn fason, enn parti, ou ena 30 fidya pou tire, ou tir sink fidya, ou donn li, pena okenn problem, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.